Pathen in eipeh jeh uvin, Pathen chunga kipa thu isei uvin, tengle hitobang chanvo pha, committee ho a kona, kachan jeh in jong kakipah in, haosa upa, minister, MLA, pastor ho jouse, mipi ho jouse nabon uvin salam kahin bol in, chukit le tunia hi, kahin sah nom chu ahile, phattheina khat ahin chi, bridge jong hi na, lei jong hi Pathen phattheina ahi jeh chun, phattheina le deisahna chu hin sa inge. Phattheina le deisahna, pang phatna kachan ho hi, hoilama kona hung pon jeh ham mo. Ikimsema eijiuva, eihatpa le huhhingpu, phattheina jouse kona nahi e. O Pakai, kajo chanin lunggil in vahchoi inge, phattheina jouse kona nahi e. Ngailutna le lainatna, lungsetna phatdamna ho, phattheina jouse kona nahi e. Vangsetna ahung hung teng, thohgimna thoh jeng jongleng, lungkhamna, lunggimna kato laijin. Eingailu, eilainatpi ding, eikhohsah ding mi neipeh jin, phattheina jouse kona nahi e. O Pakai, kajo chanin lunggil in vahchoi inge, phattheina jouse kona nahi e. Ngailutna le lainatna, lungsetna phatdamna ho, phattheina jouse kona nahi e. Lunggimna le hahsatna, gentheina toh laijin, na mi ngailutna jong lal ding umlou. Hetthemna ho neipeh in, olhan dam vahchoi inge, phattheina jouse kona nahi e. O Pakai, kajo chanin lunggil in vahchoi inge, phattheina jouse kona nahi e. Ngailutna le lainatna, lungsetna phatdamna ho, phattheina jouse kona nahi e. O Pakai, kavahchoi e, vahchoina loupina ho, donson in nanga ding mong ahi e. Vangam a neipui ding leng, donson in vahchoi inge, phattheina jouse kona nahi e. O Pakai, kajo chanin lunggil in vahchoi inge, phattheina jouse kona nahi e. Ngailutna le lainatna, lungsetna phatdamna ho, phattheina Aumin nu Veipha a konin Pathen vahchoi la ngaitah i ngailhah u toh kilhonin. Tua hi houlim phat a i hung lut kit diu ahitan. Houlim ni kan lha ding ahin. Apatna houlim ding Kuki Zo Council, KZC. Amaho chun houlim ahin nei chai teng le aban ban a i chal kit diu hinte. Amasapen in houbung mite ho ti chu la hi jep pon tin, houbung mite ho ti chu jahda jeng in katin. Gamsunga nu le pa te ho, chule mun chom chom a pat a hung u le nao te ho jouse, chule hiche lai Kulmi Bridge semdohna dinga pan ana la a, tha le jung ana mang a, sum le pai tamtah ana seng a, gimtah le choltah a pan ana la, gal le tol la hi jeng jongle, louthongna thei thil tamtah um jongle, hiche ho la a, hichan gei eina lhun uva, nu le pa te ho hung kisukhomna a, kei ana ngong pentah hi jongleng, ka loite ho kin nei a, Delhi lama ajin jeh uvin kei hi in nga a i dalhah u ham ahilou le, ipi ham chu kahe chen cheh pon, hiche chun keima kahung din ahi. Nabon uva chunga i Pakai Jesu Christa minin kakipana chibai kahin buh masan ahi. Ajouvin conductor in kei kahung jao ahet ham kahepon. Thusei le la hi i me jing theina ding uvin, thusei ho chu chom dom dom hen atin. Kei hi thusei som kakijil khapon. Hiche chun ijemtia naginchat loupi uva hung sao kha ahi jongle, hichepa hin ginchat sanga hi eingailut u hiding ahi o tin, kipah tah in ana khotsan leu chun kanom in ahi. Chule itia ka Pathen thuseina ham, pulpit a ka lecture na ham, ahilouleh ka thusei ka lasahna ngaikhalou ngen chang toh, kum 60 jou nunga kisuto bep kahi jeh in sei ding atam ding hetsa ahi. Ahi tia nangho toh kimaito khalou kei a dinga chu sei ding atam ding hetsa ahi. Hiche chun hahsa sa a mi a din nom jongle tehse nunao chapang ho tamtah hahsa sa a hung hon. Hiche lai lim avet uva, lei avet uva, in langa amo nung che jing sang uvin, thil themkhat chomcha chu hin gong katin, achom thei pen dingin hin ngaitong katin, themkhat gasei kanom in ahi. Tunia i gam uva thusei thei, thuseina phat chang, cheu tengle hiti dana ga kiloikhomna la dunga thusei jousen i sei tam pen u chu kipumkhat ahi, i kipumkhat lou vang uva. Ka inkote Santing ten ka kithutona pen u chu kithuto lou ahi, ati dan hile, tunia hi Lamka Tuikah a kimuto leu hin, phatecha kivesal tenga kikhen ding jong tamtah i um maithei u ahi. Ahivanga mipi lah a program mang lai ihi jeh a chu kelngoi nou bangcha a, imacha chonsetna mong mong bol theilou banga i toukhom u ahi. Hiche phat lha beh a hi seinom inei ho i seilou a ahile, kinah khoh lai tah Bible chang kisim khum chu tong lou ding ahi. Behseh hijongle alim alai i tho pet beh uva hi Pathen thu chang khat chang ni gaseidoh kanom in ahi. Tuni hin kalala le i chenna, i gehna, i gam i go in ajil lou jeh ham la kahepon. Lol ijat ham kisuhbeina, sum le pai, thi hihen lang, cement, leingoi, tha le jung ho, hitia audit report kipeh theina hi, eiho gam a hin tam behseh talou ahi. Neh thei dan dan a i neh uva, i neh mo u themkhat kitoudelna kijang jiji ahi. Ahinla tuni hin balance a um le umlou vang chu kahepoi. Ahinla akijahna le akimanchahna ho, hiticha hi, phatecha mipi masanga, Pathen masanga kitate, ahung kiphondohna hi, tunia hiche lai kahung lhun a kakipana pen khat ahi. Lei hi chu, lei vang ngei le chu chu, i do ding mong u hi a, i do u ahi. Kakipah e ti kalval chu kimanchahna ho hiti cha hi hoitah a gari pot thei ding, sum le pai a hihen lang ipi lam ahi jongle, hitobanga hi ga kimanchah theina ding inei ho hi Pathen in eiumpi nalai uve ti melchihna, tiemtena ahi jeh in loupi kasan ahi. Hiche chun tam seidan katin, ajoule conductor in midang akou masangin kipumkhatna. Tengle, eiho seidan a asam sao hen lang achom hijongle, abona iga pankhom nau, imit a imu thei ahi jeh in loupi kasan ahi. Mun tamtah chun ipankhom nau mu theilouna gam tampi um ahi. Tun district tamtah, koima district kaga demna, kaga seisetna ahipoi. District abang konkhat a boina atamjo khu ikipumkhat lou nau melchihna ahi. Tuni hin hichelai Chandel gam a ikipumkhat nau melchihna mu thei ding Khulmi Bridge loupi tah mai crore tamtah. Sorkar thahat jong hilou, koipa koinu thahat jong hilou, agamkai nu le pa te ho le gam le nam te ho ngailu, u le nao tamtah te ho ipankhom nau ahi jeh in loupi kasa dehset in ahi. Pathen in hiche gamkai nu le pa te ho, lamkai te ho jouse, tamtah in phattheiboh hen ti chu kadeisahna sangpen kahin lhan in ahi. Hichelai leisemna ahin, houbung sunga jong um a khula na, nangho jong houin nakaithou diu ahi a. Soma khat pe ngap lou cha cha khu sum le pai a bautam houbung member hi nom ahi. Keiho langa upa khat in 100 note athah ahung potdoh til laiyin, bank a 100 note athah li khat ahin kichoi in. Asakhao a chun tuni hin ilung u athah in gel kit hite un. Igam uva dinga poimo hi eima hina a kiletsah, hoitho, them kisa, bolthei kisa na ho hi in lelhah thei teng ule, igam u hi tunia sanga nom ding, tunia sanga loupi jo kipana nikho te ho Pathen in eipeh diu ahi ti hi, tuni in Pakai min in kaphongdoh ngam in ahi. Kathutopna dinga, hiche chun itoh, itham, ibol ho jouse hi Pathen ingailut jeh uva, Pathen ihet jeh uva, Christa hinna nei jeh ahi teng le, ima jouse hi hung lamjang ta ding ahi. Drugs ham ahilou le, gucha ham, migilou ham, ahilou le, miphalou ham. Kipa umin Kuki Zo Council KZC a konin thu ngaitah, ngailha tauvin. Mipi langa kona thu khat kaja kit in lang. Asao jep vangin angai tave, ati kit thouvin. Ken jong dih kasah thouvin na. Ipi hile tu hin la langa hung lut kit u hitin. Kasei bang chun hin repeat kit leng. Thu jong che ding, la jong che ding, acheina lang le lamna jong hung um mai thei nalai ahi ti jong chu sumil pou tin. Tu hin la eisahpeh ding uvin Miss Chindei Niangzo ama nakou u hitin. Mipi ten ama lemnan khatvei khut behpeh leu hen kati e. Sa ding ahile, ahun toh kitoh a chetsehna le jong Pathen thupina dingin damkum simdan chilai savang. Damkum simdan hin silsah o. Heisa bang ka pan lai ni, ningju bang ka hung lai in, jaitha hat in, sakam kei bang hang in. Khonung khoma gel lou, khualva banga ka kai lai, hon liamsa te, nang tel louvin ngol khum ta. Siano na lungngoi nai, ka hinkho man. Damlai sot jo liam in amual ta e. Tangbang damlai hon ton ka nei sun te, damkum simdan hin silsah o. Jou tang bang ka vui heu in, mim bang ka kai niang lou jong, khokhal mual lai, pah bang kisung inge. Nang din pa bang siano, hin tui ei luan khom in o, ka pal heu jong, ka gim ei luan o. Siano na lungngoi nai, ka hinkho man. Damlai sot jo liam in amual ta e. Tangbang damlai hon ton ka nei sun te, damkum simdan hin silsah o. Tung sing bang ka vui sung in, sum bang ei luan lou sia, pam lua sang e, mual liamsa hun ui te. Ka hina bang jang o, na lenggam a dingin, mang na sep khu, kei lungmonna pen hi. Siano na lungngoi nai, ka hinkho man. Damlai sot jo liam in amual ta e. Tangbang damlai hon ton ka nei sun te, damkum simdan hin silsah o. Mangpau thupena tam tahen. Kipa umin Miss Chindei Niangzo. Sei uvin tuhin abanin cheu hitin speech. Houlimna eineipeh diu Zomi Council, ZC. Amahon phat hung kilo tah dinguvin temna kahin nei uve. Kuki Inpi Chandel lamkai tena Lamka a nikum in January, February velin hung houpi uva, ajaum makaite gen danin, hiai lui tunga lei bol ding, donation collect ding kahiu ti hon gen uva. Pi tak nei in a ka um a, hileleng haksa mahmah dingin ka ngaihsun a. Tuniin kum khat le akim nungin hiai construction lei bolna hoitaka hon jou thei un a, ahonna hun bang Reverend Onkho in hon honsak a, tua hun uap thei dingin Inpi tuamtuam a pat a makaite, KZC, tuate bana Nam Sepai Chandel District, ja um MLA te le student makai te bana NGO le CSO tuamtuam a lamkai te paikhom in, khotual mi muanhuai taktak te, khokim khohiang a mi te le agamla deu a pat a hung nai te kisukhom thei in um a, Pathian thupina ahi chih athakin phokhuai kasa. Influence hoilou taktak, i kim i kiang a ginglou te in a i lungsim hon subuai in a, khamuanna, peace te hon subuai in a, lungsim a thil dik taktak a hoitak a hi nopna te hon subuai in a, i community Satan in hon nok a, thil hoilou te in hon su a, tunin eite laka na hoih sem nopna, thil piak piak nopna te, ei le ei kitoh sumdonna lampang, sumkolveina lampang i haipi deu chiat a. Tunung chiangin athupi taktak gam ong nei ihi manin hiai gam a pat a production, lou ma a agriculture production hi ve, lei thil a pat a piang thei hai chi te hi ve, hiai te hausakna jang a, dor van i sai bana, i gam lei pek te tungtawn a hausakna i nei te, den chiang a phatuam tak a jang ding in a, pil sem sem na i hon nei ding ahi, chih ngaihsunna hon pia. Nga ki it tuan a, olmona i nei te, maban a khangtou a, khangtou zel ding a, maban a mite etton ta khi ding in, hiai mun a lei na bol u leng, district dang a i mi i sa te na, mahni khut siamna, mahni sum le pai a ki develop na, hon olmona u hi thei ding in, etton tak mahmah na hiu chih a, phathuai kon sakna thu, kon taklang ahi. Hiai lei, phatuam tak in a, i mipi te a ding a jat hong hi hen chih deisakna toh, hiai tengin ka hon khin ding, ka kipak e. Kipa umin Zomi Council a konin, ngainom um tah thu chomcha ihin seipeh uvin kipa um lheh jengin, abana jong hitia hi, phat hi manthem tahtah i che diu hi deisah ahi ti chu kan sei nalai hintin. Tu hin ipi hile lasa them i hou uvin tuni hi lasa di tampi hung kitahdoh nailou um jeh chun. Hoiham ahilou le lasa i ngainom diu ka tahsan banban a i kan kou di ahin. Tu hin lasa dingin, nungah Chingboi Baite, ama lasa dingin ana kou u hitin. Amaho ahung kichai teng le Nam Sepai Chandel District, amahon phat ana kilo pai dingin jong kahin hetsah e. Nungah Chingboi Baite. Hello, hello. kichan song ponte. Bolthei ngailutna, houbung te a din sung angaichai. Gam le nam kingailutna pung hen. Sopi kingailutna um jing hen. Jesu Christa ngailutna koma kon nei khen ding ham, hahsatna jeh ham, nei tonna sutoh hi jeh ham, tele gentheina jeh ham, eimachan eikhen jou ponte. Jesu Christa ngailutna koma kon nei khen ding ham, hahsatna jeh ham, nei tonna sutoh hi jeh ham, tele gentheina jeh ham, eimachan eikhen jou ponte. Loupina Pathen chang tahen. Kipa umin nungah Chingboi Baite. Tuhin presentation hilou, Nam Sepai Chandel District amaho phat piute. Hello. Amasapen in tuni nikho hitabang phat pha eipeu Pau Pathen thangvah masapen u tin, tuni hin Pathen lungset in i gamsung uva i kithokhom uva i natoh nau lolhinna nikho, kipani nikho i man theiu hi gel a ahile, i kipet til uva chun i kigingcha lou hina jongle i man thei ta jeh uvin, i Pau Pathen avel in thangvah kit u te. Tuni hin ken kan sei ding hi lei chungchang thu ahin. Injo langin, akipatna langin secretary report gollhang nga ngam in ahin sei tan. Chuchu ken tua detail neo khat kan seidoh ding ahin tin. Injo langa secretary pan ahin sei, 3 crore 55 lakhs 15,352 hi hoiya hung kon ham ti kan sei ding ahi. Hijeh chun adeh deh in gamsunga Chandel, gamsunga haosa ho le CSO hon, mipi hon hoitah in na ngai uvo. Leisemna dinga sum hin tohdoh ho hi, nungsah kit talou dinga hin tohdoh ho na. Khengjoi Block, Kuki Chief Association lakh 3, Chappikarong Block KCA lakh 3, Border Area Chief Association lakh 4, aban le Pu Onminthang Haokip Lonpi Khunou, 2,50,000, aban le Pu Doctor Yamlal Haokip lakh 1, aban le Dominic Lalboi, Chief of Saibur, 70,000, Paumin Guite, 70,000, Lunminlal Haokip Moreh, 50,000. Aban le houbung a hin sum alhahsam tah jeh hin taona kinei jin, houbung ho koma sum pa kithum in, hiti sum hi nungsah kit ding ahi. Akhatna chun Chandel District sunga houbung jousen ina peh u chu nivei ipeh u ahin, khatveina chun lakh 30 le lakh 5 ahin, Ani veina hin lakh 37 ahi. Akikop le houbung a loan hi lakh 72 ahin, inja mipi ho an to to ikop ma hile, mipi a kona loan hi hen lang, free a kimu jong le, lakh 80 le lakh 9 le 40,000 hi public a kona hin, 2 crore 65 lakh 75,352. Crore 2 le lakh 65, 75,000 le 350 le cheng 2 hi namsepi hon kitoh doh ahi. Ti chu tunai report chomcha kan pe hin tin. Tunia chu kan sei chu lei thu a sum thu a chu hitan tin. Abanin thilpeh ding tamtah kanei uvin na keiho hin. Kapha rong sang mai thei hin. Ahijongle hiche thilpeh kanei masang u ding lei thu hi detail hin sei chai doh ken kate. Hiche lei hi ibonchakei uva Kuki Zo chate jouse a ding ahin. Ahinla, thil jouse hi abol khat, atong khat umlou a le, lhing thei lou ahi a chu. Pathen in keiho in nganse thu hin, athil hi ibonchakei uva ahi ti kasei doh nom in na. Hiche hi amasapen in Siloitha Bridge kiti khat, social media jong hoitah in viral ahin. Sah langa khun, Molnom lang, Thingkangphai langa khun lei khat ana kisem in, sum jong tamtah ana lut tan. Ahinla, Meitei government in nasatah a kha jeh chun, akibolpeh ahile, gamsung hi boi ding khat um ta a chu, chuchu ana kinga kit in. Ani vei channa ana kibol kit in, chulai mun a hin, Kuki Inpi Chandir, makaina noiya hin, ahin bol tauvin. Amaho jong apon tho mama uvin, Inpi ho jong chu. Amun a chen tho leu ahin. Tua chun Singngat MLA Pu Chinlunthang in jong sum phasah khat ana toh in, lakh ijat ham khat ana toh hin tin. Atah le Kuki Inpi Churachandpur hon jong ipi ham ana pang uvin. Ahin, akipat nau chu agei jep jeh chun, pillar, center pillar hi a foundation asun chai u le go ju pei tan. Hiti chun, haosa ho le Inpi hon 2025 January tarik 20 ni hin Longja mun a vohcha khat athat uvin, keiho hinan lei hi kajou tapouve. Hichun nahon nakipat uva nabol lou le lei inei lou diu tai ati uvin. Hijeh chun keiho chu kana nom pouvin. Inam sung uva hin kiseisetna ahat behseh in, hijeh chun keiho hi chomkhat silent in um uving kate. Katiu le haosa hon, minsetna le minset khom diu, minphatna jong le minphat khom diu atiuvin. Vohcha kathat uvin, saba kane tauvin na. Hiti chun kahin kinoptohna ding jui u chun, date 20 nia kakihouto hin, 28 nin kapan le uvin. Hijeh chun Reverend Letngam in taona mangin, hichun nang kipan nei le 2026 July tarik 9 na kijouvin, kum khat toh lha nga le ni 9 lut in, hisunga hin keiho lei lei neipa cha hiuvin. Ajeh chu eikithopi u tamtah mi um in na. Amaho jong chu tunin ipachat u ngai intin. Chule Chandel ten ichepiu chu among mong a kihoutohna lou a, thingnoi hen lang, thingchung hen lang, CSO le imacha bol lou ding ti chu Chandel te kithulhuhna hin, tuni chan geiya chu koima achama kiche lou hin. Hijeh chun kithulhuh dungjui uva ibol lou hin, lei hi ibonchakei uva idoh u hi. Avaichat jong, avaichat dungjui a to, ahou, ahou dungjui a to hin. Hiche lei donna uva hin, Chandel District a insona sum toh lou umlou hi. 300 thum ito u hi. Hiche 300 thum ito chu haosa mina kahin sei lakh 3 chu ahi tina. Ahivanga sum ito soh kei u hin, houbung jong ito u hin, don doh ham ti chu list um ahin. Nikho tha hi ja ijat ham kikon doh ahi. Chule nel jong lot 75 haosa hon nato u hi. Ahin hiche nel hi asum in akinungpeh diu hi. Tuna mipi anga kasei hin, umlou pet a kila hin nel man lot 75 man chu nanung mu diu. Houbung sum jong siki jong mang lou a nung mu ding ahi. Ti chu kasei doh nom in na. Adamlou ho jong ponvai a kipona. I vet a le i mitlhi long hi. Gamsunga hi tabang a i genthei u hi, i mitlhi long ahin, hia chu i do u ahin. Koimacha nuisatna jong ahipon, koimacha demna jong ahipon. Ti jong chu kasei doh nom in tunin hiche lei hi. I bonchakei uva hin, asetna jong moipo khom diu, aphatna jong moipo khom diu. Ahi, keiho chu hile, nam natong dinga kipedoh kahiuvin, ka duty u kakibol u ahin, mipi ho chunga kakipana kahin phong in ahi. Tun kahin seisao behseh tan, ahijongle nopmo sa pou tin, Meitei gal kum 3 sunga hin, Pathen lungset in UKLF ten, Chandel District sunga hin cheng khat jong kadong kha pouvin, insung a siki jong kadong pouvin, haosa ho koma cheng khat jong kadon lou ahi. Ipi ham keiho hi mi vaicha ngen kahiuvin, kagam uva hi building den thum kisa jong um nailou ahi. Chandel District pumpi a building hi thum jong lhinglou maithei ahi. Special contact jong kanei pouvin, officer jong kanei pouvin, kanei sunsun u mi gam a kisoh jijin. Ami mo sesen gam kangah u ahin na. Lungset um tah kahiuvin. Vacha khat hung peng a amul hung keh doh tabang a khu. Khopi jong kakisem thu diu, lei jong kakido thu diu, lampi jong kakido, kakisem diu, ground jong kakisem diu ahi nalai in. Hijeh chun inam pumpiu tunia MLA te ho hen lang, nam sunga lamkai ho jongle, keiho hi nin lungset uvin, ti hi kataonau ahin. Ana, ana, Lamka ho school kahin kai u ahin. Hijeh chun kagamsung miu, Lamka sunga lekha sim hen lang, damlou kivetsah hen lang, in bara um ho jongle, lungset tah in nei sugentheipi hih uvin. Chule, nam natong, nam sepai, Lamka langa um ho, loi khat in gamsung haosa ho jouse hi akahseh le, sum athum, asuboi jing kei uvin, lungset tah in Pakai min in nei sugentheipi hih uvin. Keihon jong kala pouve, ti chu kasei doh nom hin tin, achaina khen kakipah in tunin, Loipu Thangsei kamun. Keini hi neocha kaphah lai pat a kivop kihon in. Aloinu jong hung kanei hel khom hon ahin. Ama hi Chandel District a, ahelou umlou ahin, alungset lou umlou ahin, tunin kamu nei le, ama chunga jong kakipana kahin phong in, kasei nom hi chan tan tin, tun presentation bol ding kating, kaloi ho, mi khat le ni hung doh ta diu vo lungset tah in. Cho, abon hin chai to. Tuni hin phat hi ahung sot thim in, kasei nom pen u chu ahile, hiche mipin leisim dinga ning ahin sena uva hin keihon jong mi tamtah kamangcha uvin na. Mi tamtah kithopina kangaicha kit uvin, hichun tunin eikithopi ho, eipanpi ho hi tunin kahin koudoh nom uvin. Chuti kikah lah kha hin, kagel le kanui jatna khat chu, lei khat sem nom in ahi, akah le ijou jong kisei in na. Akah le mi kom khat a ijou kisei, mi khat kom a kakimoh tau ji. Taona a kilom lou be khat kom a chini bona kipa neosa tah kitaona. Akah khat kom a ijou kisei ji, kagel in, neo khat le hena tau, ti tabang a kium ji. Hichun tuchung leisemna hin, amasapen in Pu Ngamsei, Tuibong Lamka, kei dinga hi katupa hi, nei jongle, ama ne pu ti hin jongle, mipi maiya chu Pu Ngamsei kahin ti hin, hung lo, hoiya che ta. Nga lai la hoi tohum katia. Ama hi lei foundation kibol a pera hung pang e ti. Poclain ahin podoh a, ama umlou hile center pillar jong kilaidoh jou lou di. Aban le gun banga tui hitia retaining wall sangtah kiting gu ama gari a machine a kabol lou hin. Abanin thi ahung kikai kit tan ahile, akikai jou tapon. Recovery angai kit in, sei na pan lou le, kati kit le, ahin sol kit in, akikai chai chan a pang kit ahi. Abanin tu chungin, hiche lai sung kisung hi, tata kasun u le kichai jou mong mong talou, ani khola ni ni bou vat ta. Chuphat na chu gari len nan sol de kati kit nan sol in. Tujan pung 8 lang chan chu a gari ho um nalai hin na. Jana chun ache u hin jeh chun ama hi Chandel District lei lei hilou a, i nam pumpi uva suhmil lou dingin ama hi thilpha bol ahi ti chu kan phondoh nom u hin. Hoiya um tam a, sei. Tui tan tin jong le kan phondoh tan phat jong kinon pon khat chu ko hin to na. Abanin ka u Vanlallen Solbrook pa lungset tah in hung dingdoh pi to do. Ka u hi ka jou lhep ji ahi. Tuna hi ngaidam kan thum dei ti. Sum dang ka nei lou. Ahivanga ka hin heu latang ti lungkham nem. Ka tin lakh ijat ham ka mani ba kya ka lah sah. Ba kya ka lah sah a. Phone in, ahung sot thim mai phone in bol jong le ka meh tan ji. Sum kinei lou ahi a chu. Ahivanga chu ka bol bol in Pathen lungset na kisa chai tan na. Lakh 40 lang val ahi in na. Pathen jal chun kisa chai tan. Ahijong le ka u hi, jo khat le lungneo in ta kei chun. Sum abat poi, ka ti ji hin. Tuna hi ngaidam ka thum ahi e. Phone cancel piu no. Aman moi ko pi uva, cha chu ma jong na ding tahsan lou hi na, mi pin khot be pin te. Abanin Nu Neichong Khopi jang um lou ham. Um ham hin so lou. Abanin Hekhup Tolpi jang Haosapu. Aban le Chakap Houbung. Chakap Houbung ho hin a building fund ho sum hi in pi u hi. Interest a ka lah u hi. Ka jou ka sei uva interest a ka lah uva, lha nga tabang ka pe uva hi ngaidam ka thum uva sum ka nungsah uve. Chakap Houbung lamkai ho hung mo. Thang. Abana Pu Wanminthang Haokip. Abana Abana Seichingpao Haika. Houbung ho koma ngaidam kan thum kit e Thang. Abanin Seichingpao Haika. Doctor Jamlal, Greenland Hospital pa hin aum lou ahile mi khat in, tichun koi tuna. Abana Dominic Lalboi Khongsai. Abana Lunminlal Haokip Moreh. Umlou na. Ahile abana hi Pu Thanglun Langching. Keiho ex-MLA pu hoi a um tam, nang jong hung o. Ama hin ka lhasam kom u le, in tilkhou jiji uva, thao in thumpi jiji u hin. Keiho recharge an kachai phat le ama hin recharge in bol jiu hi. Ama hi aman sei jou lou hi, keiho dinga hi. Abana hi Gollhang Benjamin nang o. Mi min hi lei kan semna uva hi nasatah a hung lei a, kum khat le keh val hi ama hi aloinu jong an dalhah ji a, phone kabol le aloinun an dalhah hung ji hin. Hijeh chun ama hi sumil thei pon, abanin Ngangam Gollhang Holngam, Secretary pu, ama jong hi Ngangam hi kum khat le akeh mo mo hi gun panga ni lum nom am hi. Mi kidang tah hi ama hi. A complexion jong hoi a hoi hin leidoh kah hi luidoh ahi ti. Nungah hon phaten na kivet ve. Abanin, Golang Mangneo, Haika. Mangneo, ama Golang Mangneo hi Haika jong youth chairman ahin. Golang phatah ahin. Ama hi level ho aumpi a, lha gup hi gun pang dalha lou ve am he. Abanin, Doctor Dingpi Area Truck Owner Association Doctor lamkai ho. Aban le Katu Kana Area Truck Owner Association lamkai ho. Na um lou ham? Aban le Pa Hominlen Taithul, Sajik Tampak. Hominlen. Hiche Kana Area Truck Owner Association ho hin thih ho kapoh lel phat u le eipohpi jiu. Tah le thing ho alen len ho angaicha jouse amahon eipohpi u le, hia chun kilolhing ahin, amaho chunga kipa thu sei u te. Pa Hominlen. Abana hin, Kana area sunga hin, mechanics themkhat inei uvin, amaho jal a gal sunga ihung salvai bou hin. Network aset jongle, amahon asemdoh in, gari aset jongle asemdoh uvin. Ima jouse amahon asem u hin, light hin lang ja kai. Tuchung lei isepna uva hin, amaho thepna jal a hi, jat dang ngailou beh a, thil ho ibol thei jiu hin. Hichun amasapen in naosen, jal ahung phat chun driver jong ima jouse hah tan jeh chu. Gol gam area sunga gollhang jat ham khat hi driver kikaisah a, training kipea. Tua amaho jal a ima jouse kibol thei te. Adang ho la. Pon tho tan na pan jing deu, ahe no jong. Aban le cement mistri ho, mipi jal a ilolhin nau ti chu. A credit hi mipi ho kan pe nei uvin, keiho chu ka duty u ka kibol ahin. Chule, ile jou ahin, mi jousen, aphatna dingin protect bol soh kei u te, ti hi. Ka sei nom ahin, chule jing le thi an poh be kit deu hin, mipi agenthei behseh phat a ka hon tho hin, natoh hi, ahon toh, atoh toh. Kitho ding apen a ding abon a kikoi ding de. Ti chu kan sei doh nom e, ka kipah e. Kipa umin nam sepai ho a konin lei hung kisep dan, ahahsat dan, agenthei dan, aban teng le ima jouse, mi jouse het dingin sharing ahin nei jeh uvin, achung uva pachatna, jana, chule kipana sangpen mipi thalheng in keiman kahin sei in ahi. Tuhin mipite ga suhal thei dingin la lang ahung lut kit leu hen. Tua kan kou ding hi Pu Pauboi Touthang, ama hi legend kiti le tulai khangthah tam Mizoram, Assam, Nagaland mun tina mi het ana hi ahin. Tuni chulai eiho lah a hung lhah thei kipa thu seina ban uva ihung dindoh peh uva la khat ihung sahpeh ding uvin temna in nei uve. Pu Pauboi Touthang kou u hite. Hello. Gamsunga dinga poimo tah hitobang lei hin dodoh a organizing committee ho chunga kakipana sangtah kahin pen. Ang un thovin, o ahung vahtai, kipan loi jun tun, i gei sang gamkai, i nampiu. I toh diu tampi, i neina lai eiho, i ding kihet, mosah jeng hiu ham. I chenna thinglhang gam, Pathen in eipeh u, khanglui pi le pute chenna gam. houin, gacha hoiham, kanu hoiham, hepa. Nangai ngam hinam, nasopite kibolna, phat som ja le sang hinkho abei ta. Ichenna thinglhang gam, Pathen neipeh u, khanglui pi le pute chenna gam. Tukhangin eiho, asoh poute, galjo ni loupi lhun kahse. Ha poute, igam le igo. Lungkhat thakhat a pan ilah diu, hoiham Kuki chate enbol ngam ding chu. Kipumkhat leu hen Kuki lenggam la ponte, in malam jon taute. Ichenna thinglhang gam, Pathen neipeh u, khanglui pi le pute chenna gam. Tukhangin eiho, asoh poute, galjo ni loupi lhun kahse. Ha poute, igam le igo. Ichenna thinglhang gam, Pathen neipeh u, khanglui pi le pute chenna gam. Tukhangin eiho, asoh poute, galjo ni loupi lhun kahse. Ha poute, igam le igo. Pathen in khangthah te kilungto chetna ding phatthei boh peh tahen. Kipa umin Pu Pauboi Touthang, henge ati e, ha poute igam le inam. Tuhin, lamkai lang hunga konin thu khat hung kihetsahna khat chu. Koi khat kanei nom uvin. Hiche hin peh ding tampi um jan lang hijongle. Adehset in kum khat le akim chan lei in semnauva, tua Kulmi Bridge tia imin sah u, hiche lei construction a adeh deh a kan lheng uvin, tua chu kan koudoh ding hintin, chule loi ho asilpi ho chu langa hung tauvin lang, pon kachinsah nu jong chun langa hung koi le chun kipa um inte. Khatna, abona kan koi lang kigol diu, khatvei sila kasilpi diu, khatvei chai chai diu, mipin khatvei khut, khatvei bia bia diu, chai jeng diu hi. Akhatna, Pu Khupmang, social worker, Chibop Lonpi Khonou. Anina, Pu Jamkholen, social worker, Chibop Khopi Jang. Athum channa, Pu Tilthang, social worker. Ali channa, Gollhang Holngam, social worker. Aban le Pu Benjamin, social worker. Chang chu ning dinpi leu chun kipa um inte. Chule, Jamkholen, Kennedy, umlou ham? La thei khat. Tunia hi tamtah sei thei kahiuvin hijongle, mipi ahung pai, ahung che khom ho jouse chu phat hung kipe ahin. Keihon chomthei pen a presentation kan bol nau chan chu tante kipah e. Houlim thim e nang tabang hi. Tengnoupal District CSO KSA te jong kakipah mama jeng uvin. Adeh in mipi chu pang nante jongle, hilai a Khulmi Region nam sepai ho, Pu Khum jeh in, Tengnoupal District Churachandpur kivematna hitabang mipin angaichat laiya, hitabang nam ngailu mi tamtah in donation anabol a, hiche leidoh doh thei ham hi kakipah behseh uvin, invite bol uvin ahile, keihon jong kipapi vetsahna in presentation kabol nom uvin. Tengnoupal District hin masangin donation kana bol uvin, chunglanga khu kana buh lhah u ahitai. Kijang lou ahitan, tu chunga hile kipang jou lou hin, ipi jongle, kipapi vetsahna chu hitabang tohgon nei ho hi kipah um kasah in, chule nam sepai chule duty po jong hi lamkai hon phatechan instruction bol jong hintin, lamkai ho kiche teng le check jong eibol pouvin, hiche hi amaho chunga kipa thu kahin phong in ahi. Chule lei asem tiu seh ahipon, angailut dan ho chu mipi gamsunga gal le tol um ahin, injon aseitan lamkai pon. Lampi jong hi SS road kiti ho, palanga anal jouse phalou jouse hi eisempeh u ahi. Hichea chu Tengnoupal District chulai jouse kivemat nei nom ahi ti jeh in, hitabang thilpha bol ho, ahilou le natoh abol ho hi, nam sepai ho ahin, KIC Chandel ahin, KSA ahin, KWO ahin, KSO ahin, lei committee ho ahin, chule KSA Chapi Karong ho, kilungto tah a pan alah pau hi, Pathen in mipi a natoh hi, anam organization hen lang, association hen lang, organization jongle, Pathen in phatthei aboh diu ahi ti hi kaphongdoh nom in ahi. Kakipah lheh jeng uvin, hitabang tohgon nasatah a ahin gon uva, ima boina umlou le crore crore na lutna hitabang ahin gon u hi kipapi mama jeng in, mi tamtah hin ngailut, ngailut atin, atah a practical sodoh tamtah ahi. Hitabang a inam sepai hon pan alah a, CSO toh akitho jing a iti kikhentou da ham kati. Hia chu, iamtah tax ahung kilah teng, pem ahung kilah teng, iphun jiuvin. Kagel gel le tuni na kitong ho hi kapahcha mama jeng in, Pathen in nam organization, UKLF organization phatthei boh intin, chule Tengnoupal, Chandel CSO jouse Pathen in phatthei boh tahen. Tuin KIC Chandel President Pu Lunthang jong ipi le phante. Chule KSA Chandel President Pu Yammang, chule KSA Chapi Karong Subdivisional President pa, Chairman pa, chule KSO Chandel President pa, aban KWO HR Chairperson nu, lungset tah in lang ahin pi le sum phante. Keiho jong kakipah uve, na thilpha bolna uva chanvo mipi a na bol hi, keiho jong kakipah uve ti kipapi vetsahna kapeh diu ahiuvin, thil chu alenpi chu ahipon, jongle kipapi vetsahna chu kahin bol u ahi. Vaiphei a pa chu, Vaipu Khuppi o. Ama hi ajinu Vaite ahin. Vaiphei belongs to tribe tina ahi a chu kahin pe ahi. Lamlhahna chungchanga gentheina in thuhnau asot tan. I genthei laitah uva hiche i lampiu, Lamka le Tengnoupal Chandel kijotmatna lei thupi tah nahin dohdoh jeh uvin, agamkai mipi ho jouse chunga kipa thu kahin sei. Kuki-Zo chate a dinga highway, National Highway tiu te ho dingin ahung sohdoh tan. Hiche mun a dinga lei hin dohdoh masapen hiche Chandel te ahitan. Hiche lei dohdohna dinga hung kisalal tampi um jongle, tuni hin HTC Moreh, Hill Tribal Council Moreh minin presentation thum bou kahin pouvin, hiche chu amasapen in Construction Committee Chairman pa lungset tah in hilanga hung in lang. Chairman pa kahin peh uve, Construction Committee ho jouse kahin peh uve, nei lahpeh uvin lang. Chairman pa pon khat in silpeh uvin katin, committee toh ni don khom diuvin, chini bong noi neo khat toh hin peh tha uvin kate. Chini bong noi chu la ro. Abanin, Hello. Abanin Construction Committee ho seh seh hilouvin, phung kipon dan chu hiche gam a dinga nam lamkai um cheh jongle hiche gam vaipopa Hoipu Khupmang, ama hapan jal a lolhing ahi ti akija in, hijeh chun ama chunga kipa thu kisei in ama jong presentation neo khat kahin pe nom uve. Athum channa in, athum channa in, Kuki Inpi Chandel te ho jong presentation kahin pe nom uvin, Inpi langa President pu hung in tin, loite toh adon khom diuvin chini bong noi toh kahin pouve. Hill Tribal Council ten kipa thu kahin seina hichan chu tante kipa. Tin, tusun phat a hiche lai muna hung kikhom lamkai ho jouse, alam lama lamkai ho, chuteng le mipi ho jouse, Pathen lungset ichan uva hitobang phat pha inei thei jal uvin, damna eipeuva, amasan Pathen kathangvah in, chuteng le nangho jouse kalemna le kajana kakhut jet lam kahin tunge. Tengnoupal District KWU and HR nute ho jouse thalhengin, tuni nikho a hitobanga lolhinna Pathen in eipeh uva, lamkai pha, lamkai ching, lunggel thei, lunggel sodoh thei, natohna bulhit theina eipeh jal uvin jong avelin Pathen kathangvah in ahi. Jouse thalhenga, mi thum kahin koudoh ding ahin, nangho thum lungset tah in hiche langa hi neihung dindoh peh diuvin Pakai minin kahin teme. Amasapen in Pu Khupmang, abanin Bridge Committee Chairman Pu Jangkholun Haokip, athumna in KIC President Chandel. Nangho thum chu lungset tah in hichea hin neihung dinpeh uvin lang. Nute ho jouse kakipa nau vetsahna pon lhep khat khat kahin silpeh nom u ahin, hiche chu kahin chai teng uleh keiho phat jong kichai ding ahitan. Tua kona hi Chandel District, Tengnoupal District, lamlhahna, twi chunga kicha detdet a, kihot detdet a, kong chunga touna, Shaktiman chunga, ahilouleh changlei a touna chu umlou ding ahitan, nute ho jouse kakipah uve ti chu avela kahin sei ahi, hijat chu tante kakipah e. Jong, tuchung hiche ilamlhahna ding u lei kidodohna hin, committee tampi um henlang, ahilouleh tha le jung, nei le gou tampi apodoh um jongle, adeh in inam gollhang hovin, amaho oi sunga lut ding, amaho neh ding te ho, ahin sikhen uva, amaho hapen jal a hiche lei hi dodoh a um jal in, tunin Lonpi Authority hon, kahin tem uvin, gollhang ho langa la thei khat hung uvo. Hello. Keiho hi Lonpi Khunou nupi te kahiuvin. Keihon tunia hi hung doh ho bouseh in asei ham kati le mi tamtah nei hi in tunin kipa thu kahin sei ahi. Chutah le, keiho khoa kona kon doh ho hi, abang le akina jiuvin, abang le akidal didi jiuvin, abang le gari kichu jiuvin. Chuchun amaho koma hin, kipa vetsahnan, pon khat khat kahin silpi nom uvin. Chuchu Pu Khupmang, Pu Jamkholen, Pu Tilthang, Pu Benjamin, Gollhang Holngam, Gollhang Ji Mangneo. Amaho chu in ding doh piu le kipa um inte. Hi gangchela Gollhang Mangneo ding toh i ngaito diu ahi, amani leibul a marriage i bol diu ahi. Avai kon kon u le hin half pant puma kigong jiu, abang le kidal didi jiu. Akidal diu tam tile hung noi khom jiu, amaho cheng bou hi kana het u hin keiho hin. Adang ho chun numon i sei hih uvin lang amaho bou kahin pe diu ahi. Lei hung kibolna hin, kei jong aphat cheh in ka um jingin, hichun kipa thilpeh ni themcha hi kahin nei nom in, ipi jongle, keihin hetlou mai thei, khotol haosapu kahi o. Kei jong thilpeh pe dingin, khotol haosapi ama chu, pin lang ding doh. Kahin gel na hile, lei hung kibol kal hi kum khat val ahitan. Hiva hin, ngailutna neitah a pan hin la jing. Ani jing a hung kon khat umin, ama hi koi ham itile, Gollhang Holngam, KSO. Ama hi ipi jongle hilanga, chila lungset tah in hung dingdoh pi in lang. Chule anina hi, organization in, pa ama hung dingdoh pi uvin tin, ama hi sum jao lou beh a thi kah toh ahin. Genthei mama jeng ahin, akah le phun jeng in, akah le lohang jeng in. Ipi jongle, nam ngailutna neitah a aman jong anei tamtah apohdoh ahi ti hi, tuna mipi ho lah a kahin phondoh nom in tin. Chule, athumna chu, lei semna ding mun hi lunggel a kingaito laitah in, taona akinei in, Kuki Inpi ho koma kitao in, chu amahon jong phatsahna ahin neipi jeh u chun, khotol haosapu hina in pon khat kasilpeh nom in, Kuki Inpi chairman Pu Panthang ama hung dingdoh pi uvin lang. Chule, Leisem cement a head mistri pu ama tah hung te hijongle, Ulen nangma hile, ilanga lungset tah in hung dingdoh pi le chun kipa um inte. Ulen nangma mo. Ahile khat penpen khat hung dingdoh tem vo. Cement langa. Chule thi langa jong kasilpeh nom in, amaho chu la um tapouvin, jani chun che tauvin. Ipi jongle, tua kahin koudoh ho thum sese hi, keima khotol hina a, kavetna kahile, ngailutna sangpen neitah a, kana lah uva, chule, ani jinga, Holngam Dede hi jingkah seh la hin phone hung tan tin, phone net vang mi la mang lei lut ahi. Bu jat nahon pi vo, ahile chini bol pi vo, ahile nilhah le hin, khojin chan chan a hin natoh ji hi ni. Hichun kavetna kahile amang alal mama jengin, gollhang hin alaijin, ain alou jong donlou hi laitah chu um ahin chule, Lonpi Khunou haosapu ama jong hi, ibonchauvin ngailu cheh jongleu hen, heart and soul a panga sum le pai hen lang, tha le jung jongle, ama in pan ala a, akah jongle dong na hung kajao, song la hung kajao ji ahi. Hijeh chun khotol hina a, ipi jongle ngailutna mi tamtah in boipi jongleu hen, amaho thum hi kahin lhengdoh in amaho hi pon khat kahin silpeh inge. Hello. Amasan, Kholmi Bridge Committee ho chunga kipa thu kahin phongin, chule mipi ho jouse kajana kahin pe. Aphat toh kakitoh behseh hijongle compere pan sei dungjuiyin, kipana ipi la hijongle isah diu hitan tin, kin nang lungset themnu tia kakou ding, ti la hin sei nge. Ken nang lungset themnu tia kakou ding, nangin kei ipi a neikou ding ham. Kalungsetna jouse kahin pe tai. Nangin kei ipi neipeh ding hitam. Kasange, kasange, lungdei lanu. Ngailutna sangpen kape tai. Nei sung le lou, jelo lungdei. Nang a dia ding det kahi tai. Sep le jatang laija lengvai kei ding, kei a ngai chu joulou ding kahi tai. Na lungset chang dia lou hijongleng, ngaidam o nemin kahung tauve go. Kasange, kasange, lungdei lanu. Ngailutna sangpen kape tai. Nei sung le lou, jelo lungdei. Nang a dia ding det kahi tai. Ani ijanin a natang jongle, golou selou, lai nem ding umlou ve. Gel gel da tan phache sa ho jouse. Lungset in sangin gol dei ka taona. Lungset in sangin gol dei ka taona. Kasange, kasange, lungdei lanu. Ngailutna sangpen kape tai. Nei sung le lou, jeno lungdei. nang a dia ding pet kahi tai, bep kahi tai. Ka kipah e. Kipa umin, Golhang Arjun Mangcha a konin la. Amasapen in Pathen kathangvah in ahi. Tuni ja dinga lom Pu Reverend Onthong, kin thempu a eipanpi u, kajana kape in, chule MLA tuni chulai mun a program va hung jao thei, Honorable MLA Pu Paolienlal ahin, Pu Chinlunthang ahin, amani kajana kapen, Zomi Council President pa le team ahin, chule Mizo People Convention President pa le team ahin, KKL ahin, KSO ahin, District Inpi ho jouse ahin, a block a block a defense ho ahin, haosa ho ahin, KCA Manipur ahin, minu mipa ho, chule print le electronic media ho ahin, nabonchauvin Kuki Inpi Manipur thalheng in kajana salam kahin peuvin ahi. Seiding tampi um kasapon, hiche lei hi Khulmi Bailey Bridge hi apoimo dan hi 2023 3rd May ichenkhompi ho toh gal ihin nei uva pat na hi tui ahung let le iboi u le hiche hi apoimo e ti chu Inpi thum in KIC Churachandpur ahin, KIC Chandel ahin, Tengnoupal Inpi ahin. Hicheng thum hin do angaitai ti chu kihouna ana um ahin. Tengnoupal te thi a pang ding, chule Chandel te chu manpower hihen lang ipi jouse a pang ding ti chu kihouna ana um ahin. Hiche dungjui chun ana chalin, Churachandpur te chu MLA thum cement cho dingin akiseiyin, Singngat MLA pa in tua pillar tui noi langa waterproof ti khu, hichu khu Guwahati a Indian akibolin, hichea chu Singngat MLA pan bag 300 ana cho in, Pu Paolienlal le Pu Letjamang hi ana cho man hon tapon. Hiche langa Inpi hon nam langa ana pedoh phat chun, oi Pu Khupmang lamkaina in construction chu ahung che kit tan ahi, ti chu abul lang inam sepai ho pon masang chu neokhat kahin sei hintin, kipa um behseh jengin, pachatna sangtah kapen, Kuki Inpi Manipur thalheng in, hitobanga ikhang thusim uva, 1870 le tilai chu nung vet leu hen, hitobang hin British te igam uva hung lutna, vaihomna, thinglhang mite protection na dinga ILP ini koipeh uva, aban bana ini chal uva, 1917, 1919 kikah a gal ini dou uva, hiche khang lai chun hitobang lei hi, hiche tobang lunggel thei pa hi ana nei taleu hen tua hi Meitei te toh ikiboi lou diu ahi ti chu kaseidoh nom in ahi. Hijongle kakipah e, hiche hi district ni thum nomtah a tua hi lamlhah theina ahitan, iboi talou diu ahin, mipi jousen hiche lei support bol u hitin, agamsung mipi in eima property bangin ngaito u hitin, aning akah suhset hilouvin, government in idopiu jong ahipon, eima hon ikido ahi jeh a hi, value neitah a ikoi uva, hiche lei hi, tua jong hi legal langa ipi hung um ding ham seithei nailou ahi. Hijeh a chu mipi in protection ipeh uva, gamsung mipi in district ni thum kipomtona a hi kihinsona inei diu ahi ti chu iseidoh nom uvin ahi. Hijeh chun Kuki Inpi Manipur thalheng in Bridge Committee ho jouse ahin, chule nam langa adehsetna UKLF Hompa le a team ho jouse pachatna kapeh uvin, hitobang hin nam natoh hi ngailutna neitah in tong jing u hite ti chu temna jong kahin neison hintin, tua hi igal u athip me ti pou hite. Asat lai tah joh ahi. Thal a kikapto lai chu adap lai ahin. Tua hi athu a kitham ahitai. Hiche hi ihet u ngai ahi. Meitei ten ipi tin lhep diu ham. Tua lhanga lha gup hung che hen lang hile, eiho sung kah kiboina thei thil tampi hung um kit ta ding. MLA election itiu, hiche jouse hung um kit ta ding ahi. Hijeh chun eiho kah a, 2015 a, Haipi a ni thum kikihou a, nampi kikihou ahi hichea chu. Haosa jouse jao ahi. MP ho jong jao ahi, MLA ho jong jao ahi. Thingnoi lamkai ho jouse jong jao ahi. Ni thum kitou khom a, akideclare chu ipi ham. Kukite, akitohmo e titi amanmo akipoh ding ahi, kiti ahi. Hichea chu kitona kisam pan ahitai. Hijeh a chu unity sei talou diu. Akitohsa ihiuve ti chu iseidoh nom uvin ahi. Hijeh chun tunin katam sei jep tan. Chunglang jong ajing thim in. Hijeh chun ahung kikhom mipi jouse, chule adehset in committee ho jouse chunga hachang pan kipana kahin phong e, kakipah e. Kipa umin Kuki Inpi Manipur hoa konin houlimna chomcha ngainom umtah ingai uvin. Tua hi la khat ingaithah kit diu ahin, chuchu ahung kichai teng ahile ja umtah MLA ahung kalsong hon jong phat ahin lah diu ahi. Tun lasa dingin Lenboi Touthang ana lemu hite mipi ten. Hello. Athucheng, alacheng, achomin na um le. Tapkong Jaila, Mittam Lanu ti la chu hin sa ing kate. Hello, hello. Hello. Sele chung mo le hang tina, aban banin tolin. MAPA ti jong le chun poison lanu nahi. Poison lanu melin thei leng tangpan tangdong lou ding. Mittam lanu na thingdam noi jou thei bangin ma. Namat, namat kenga chungthu Satan meipi bangin lou ding. Mittam lanu na thingdam noi jou thei bangin ma. Lenthang kum ki nang. Phat hoilai che jouvin. Lungset um ngaina min hing boi tingting kou taponge. Poison na nu melin thei leng tangpa tong dol lou ding. Mitam la lu na thei dam mo jou thei bangin ma. Mitam la lu na thei dam mo jou thei bangin ma. Ka kipah e. Kipa umin Golhang Lenboi Touthang, tua hi isei ma bang uva, jao. Ho pon, nabon uva natin u jongle kipa um thotho e, ti chu vela kan sei hinte. MLA kou a nang kou le mi ni kipha in ki confuse a. Min neilou kahi tade o chi vang hi. Kilungdong simdoh in. Ka loipan va ding ong chi ji ahi. Inan le representative dan in hung ding dan ding in ama jong ading ding in ana kisa te hen lan. Kei kahi le Chinlunthang kahi a, Singngat MLA pa kahi. Ka nunga hung ding di pa Paulianlal ahi a, Saikot MLA pa ahi chi, conductor pu in na chiam te le, chi hi. Ahet thei lou le ana ji doh he o. Ka kipah a tuni, kipah nikho ahi a, 10 July 2026. Hibang nikho mu ding hi kei jong ka lungsim a ana um jing a. Lei kibol ding hi achil a pat in kana lunglut a, kana pona a. Hijongle kum khat le akeh akibol sung in hi nikhat beh jong ka va dah sia. Dah kal khat beh jong ka va dah kha sia. Ojeh in hi, langkhat a ka kisuang la a. Mo jong ka kisa a. Hinan le, jan ni khatvei ni dung in hi, tunia committee member ten, na hung tel teitei ding u ahi, chi in hi. Saikot MLA pu toh, Henglep MLA pu toh, kou teng thum hi, ahung gun chial uva. Ahile, Henglep MLA pu hi adam seh a, anuam mama a, damlou ahi jeh in hi, mipi lah a, ka dammo thu hung na gensah in, chin hi, excuse ahung thum ahi, chi tunia committee te mai a kang lui khia di hen lan. Kei le Saikot MLA pa hi ka hung thei uva. Ka bol thei piu jong um lou. Hinan le tuni nikho pen hi poimo sa. Mipi lah a hung kilah lou thei lou. Chi ahi. Bangpi kisih le jong mel hung lah ka hiu hi. Chi hi. Ka gen nuam a. Ahin tuni hi. Ei, Kuki Zo tate dinga hi. Kuki Zo tate kang chi mai dinga. Pu Vumsuan in chile Zomi achi di hi in. Wa, Pa Biak in chile Mizo achi di hi in. Abana Chin chi di jong um nalai ki hi mo. Atopna Khulmi itung ding dan ong ita in. Min hao te hiuva, hi ahama hampha nam te hiuva, min hao nam te hiuva. Hinan le convenience sake dingin Kuki Zo chi hi kang jang dinga. Ei Kuki Zo tate dingin hi tuni hi. Khangthu a chiamte tham 10 July 2026 hi. I khangthu a, hitobang, i boldoh nau, thupi um nailou dingin ka koi a. Ka theikhel lou le, theikhel, jong theikhel lou dingin. Hitobang hi, i boldoh u hi, historic achievement ahi, chi hi, ka puang nuam a. Historic achievement ka chi chiangin hi. Tunia, with strong determination, hahkatna nasatah a, chin le ha suanga hi, tunia, ichi inam pumpi in hi pan kila a tunia. Imanga jong imat pha lou, ingaitona a jong ana tel lou. Igenchil, ikikupchil uva jong hi, ajou dinga jong kikoi lou tampi kium ahi a. Hijeh in hi tunin idingdohsah tauva, historic achievement ahi, chi hi. Kuki Zo tate dinga historic achievement. So, today is a historic day. Chiamte thamching ding atah khu. May 3rd ichiamte bang uva hi tuni 10 July hi ibuai sung uva chiamte tham nikho ahi, historic day, chi hi. Ahin, historic day chi mai in hi, kahunsah nom seh a, kamu dan in hi, tunin, gualjona ahi chi jong hi, in jong kala a. Victory of the Kuki Zo people. Ajeh chu hi lei hi ibol ding un government in jong aphal lou ahi a. Permit jong um lou, ang doudal government um nalai. Ahina a tunia hi, adoudal, igal lianpi um pumpum a hi, tunia ibol jo pen u gualjona ahi a. Hijeh in hi, tuni hi, a day of victory for the Kuki Zo people chi hi, Kuki Zo tate dinga hi, gualjo ni victory khat ahi chi hi, kapuang sonson ahi. Athumna hi, tunin ipangkhom chet uva, ahin, a main role la ahile, UKLF te ahina a, phatna sangpi ipe a. Hijeh a ipankhom u, ibon uva haosa upa koi teng pangkhomna ahi, anep noi in kagen non sih ding a. Tunin Kuki Zo tate ni change khat ipokhia u ahi. Ma, kihenna, kihen lamdangna hitobanga pangkhom a gualjona in hi change khat pokhia ahi. Change ma, change. Tulaitah, guallel ikisah laitah uva hi, hi lei ihondoh un hi, change lianpi khat hung podoh uve. Isunga. Atomkim a gen dingin, Singnuai mi thautoi te lei bol a pang tah chi lei jong chu a change khat hi tho veve mo. Ahulam kakoh nai sia mo. Ei sunga change khat hi tunia ilungkhiatna tamtah aum jel, aum jel jel bangin hi ikipana le ikinepna hi tunia hi lei in athah thah ahung pe ahi. Chi dan kave. Do you agree? I don't know. Change khat hung podoh ahi, chi hi. Tunin, ikithoa khom u hin, historic achievement ahi a, victory ahi a, change kihen lamdangna khat ahung podoh a, together we can, ipankhom pou ahile, we can achieve. Gualjou ding hi chi hi tunia, igun lei in, ahung ensah hi, igun lei is a precedent, igun lei is an example khat ahi. Ma, kineo gen thei non lou va. Neo gen di chi lei. Gun gal lam te kigomna hi ta chi lei chu neo talou deu ma. Gun gal tua tua kichi hi chiang a. Tun avat nalai khat um e ipankhom na ding u. Lamka to Moreh hi National Highway, Kuki Zo National Highway hi isem doh teitei ding u hi chi hi, himi vang chu tunia ilei bol u first step hi hen lang, second step hi, humi hi pan la tou nalai niu chi hi, kagen nuam a, appeal kang bol nuam a, tunin ipankhomna jal in hi tunin, leidoh maimai hilou in, ileidoh tungton in, pankhom hatna hi, together we can, chi hi tunin i politics a jong kijepsah in kihalsah tha ni, avel vel in Pathen in Kuki Zo chate hung guoljol tahen. Thank you. Kipa umin Pu Chinlunthang, Honorable MLA Singngat. Tua bana phat eineipeh diu Pu Paolienlal Haokip, Honorable MLA Saikot. Masapen in, tuni tabang phat pha eimusah u Pathen thangvahna kahin pen, chule leidona pan ana la ho, lamkai ho, haosa ho, organization chom chom ho jouse kapachatna sangtah kahin pen. Government of Manipur in adoh hihen lang hile, kahung lou ding ahin, Singngat pa le Chandel MLA ho ngansi thei ahin. Ahivanga, eiho government lah lah a, akah le seiset jong ha neh pen, ahivanga tunia hi mu thei nasapen boldoh, Government of Khulmi gam hon adohdoh ahi jeh a chu, ave mong mong a, kipapi mong mong a hung kahi ti chu kahin seidoh nom e. Kijotmatna bridge kiti hi athupi dan hi ihetsau hijongle, nungah gollhang tulai in SMS in akihoumat thei tauvin, WhatsApp in akihoumat thei tauvin, Insta in akihoumat thei tauvin. Masanga chu kei khang jong kateh nailou vanga, kei nungah hel tile jong chu lekha kisun a, avel vel a kisun a, vei thum ham isut jou phat le, aphatai tia kithot a, ahung kile ding kingah ahi. Tulai khanga chu nungah gollhang ho, avangpha hiuvam, langkhat a avangse hiuve kati nom in. Letter nga khel a nom chu umlou ahin, chuchu experience tapouvin. Tunia hi, masanga hahsatah a kijapmat ho chu nomtah a hung kijapmat ding hitauvin. Chua hi lunggel, ngaitona, nam thu hihen lang, society thu hijongle, masang sanga lungkhat thakhatna idin theina diuva hung pang dingin kakineppi lheh jengin, chule mabana jong hitabanga nam gollhang ho ahin, CSO ho ahin, haosa ahin, ikithopeh uva ahile, chusanga lenjo jo iboldoh diu ahin. Tunia kasei nom api pen chu, gamsung, igamsung uva vaihom kahe tia Government of Manipur in ikijotmatna diu lei idoh got uva hijongle, amahon adoh ding doh lou hi a, idoh got uva hijongle, ajah dan a lai u chu. Tunia hi, hiche lei hi question hin bol bol lou mai le, i MLA ho jouse uvin pan ilah uva, alei suboi keu hilou a, adoh man u hi government a approve ibolsah uva, sum ana seng ho jouse chu government sum a ilesah diu kadei. Ipi bol a, agamsunga kichenga kijotmatna ding government in akham thei ham? Sahlang jep a kidoh pa chun, ken jong pan themkhat kana lai in, ahin suboi uva chu kakinahpi ahin. Government in abol ding doh bol lou a, mipi in akibol a hijongle ipi bol a nasuboi u ham tia. Assam Rifle DG South pa chu kakisenpi ahi. Amaho chu ahile, chulai phat a Chief Minister chu koi ham hesoh kei uvin. Amaho Chief Minister instruction dungjuia chu abol maimai u ahi. Chuchun tuni hin government hetpi poi tin kiphalam pouve tin, government abol ding dol bol lou, eiho government in abol ahin, kiletsah tah in, chule abol ding dol, mopohna nei ding dol, government hon jong recognize abol uva, Khonung hijongle sanction abolna dia pan ilah diu ahi ti chu kaseidoh nom e, kakipah e. Avelin kipa thu isei uvin, jaum tah Pu Paolienlal Haokip, Honorable MLA Saikot ahin, aban teng le Pu Chinlunthang, Honorable MLA Singngat. Ahile tuhin phat jong hi kichaina lam. Hello. Phat a kinoh in, hijongle phat neipeh jeh uvin, conductor program vaisei ho chunga kipa thu kasei nom in, kipa um mama jingin, KWHR Chandel District a nute a pat a tepna hi amasapen a kana mu u ahitan, lolhing tah a dang dang sanga loupi tah a kigon di chu hina intin, hijongle kakigon man pouvin. Amasa hon asei tabang bangin thil kidang tah ahin, tu chunga chilei ikidodoh thu hi atahbeh a gamsunga mi jouse nakithokhomna uva natohdoh pau, namusah pau hi inamsung pumpi uva dinga example lentah set nabol u ahi ti hi avel velin kasei nom un, nachung cheh uva kipa thu kasei un. Chuteng le hiche lei kidonna dinga committee jat jat ana tong tampi um jongle, tuni nikho hin keihon Kuki Women Organization for Human Rights minin agam pupen a chu kasim u ahin, kasim khel le nei ngaidam un lang. Kuki Inpi Chandel President pu hi ama administration na noiya, ama Inpi ana poh laitah a, hitobang loupi tah achievement khat amudoh jeh u hin, Kuki Women Organization for Human Rights minin Kuki Inpi Chandel pa hi ponsil khat gasilpeh ung ting, Pu Khupmang holoi adang dang natong gim ho jousen jong ana ngaithem un lang. Lungset tah a nahung kile thei diu ham? Hiche hi ana geikha kahitauvin, neina hetthempi diuvin kahin teuvin ahi. Phat hi kinoh uva ahile, igano ahi jenge ti chu kahin hetsah nomin. Kipa thilpeh hi amasapen in Pu Chinlunthang le Pu Paolienlal, kinoh hon hitam, che hon hitam. Khopon ol in pe tautin. Abanin Construction Committee ho jouse lungset tah in hung uvin lang. Pu Khupmang Haokip, Pu Jamkholen, Pu Tilthang Khongsai, aban teng le Golang Holngam, Pu Benjamin, nangho, aban teng le Pu Jamkholen, Pu Tilthang, amaho thum hi jou pon laisan silpiu hitin. Golang Holngam, Benjamin, Pu Jamkholen a ding jong chu, ani khat ding uvin lang. Abanin, Pu Reverend Onthong jong chu alal behseh tah jeh in ana che, lungset tah in hung in lang, chuteng le Catechist John Boy, Assumption Parish, lungset tah in hung u, kinoh u te. Tuni tui don ho jouse u hom tho. Bona tamlou ani jongle, hung koi jouse chu la kape nom uvin, hijongle kape jou thei pouvin. Nei hethem uvin lang abanin, Kuki Inpi Manipur, aban teng le Kuki Lungdam kagel nom sipoi, kahin ngaiva jin. Na umlou teng kahin ngai jija. Nang umlou a kei mong jou jilou. Nei sung lel ji tahi o, nang a bou kahi. o. Ka tho jong ji poi. Jesu lalnan ka ding jin. Na lung a lhei lou te. Phalam leng ho ijat tam jong le. Khenna ding lung vang gel poi hite. Na um lou teng kahin ngai jia. Nang um lou a kei mong jou ji lou. Nei sung lal ji tahi o, nang a bou kahi. Na um lou teng kahin ngai jia. Nang um lou a kei mong jou ji lou. Nei sung lal ji tahi o, nang a bou kahi. Nei sung lal ji tahi o, nang a bou kahi. Ka kipah e. Mino a dingin khut khat vei ha beng in ana beng ute. Tua hi vote of thanks, Paul Pau Suanthang Zong. Hun pha hun hoi eipia, tuni program teu, ajon atan, dam le bit a, eimapui, tia Pathen amin phat um masa tahen leng. Tina ding toh, dangka lakh 1 toh ahung tou hi. Tunin KCA Khengjoi Block te konga kipa thu sangtah itun u ahi. Abana tunia, lei eiboipi UKLF Kulmi government ten hi bong tang khat eitopi kei uva, abana boh khat toh ahi a. Kachule, Lonpi Haosapu, Pu Khupsei in jong boh tang khat eitopi uva, abana, Molnoi Haosapu, Igallang Haosapa, Mangkhokai, ama in jong boh khat eitopi uva. Kachule Kuki Inpi Chandel ten hi bong khat akitoh a. Abana U0 Sagi Compact ten hi boh khat katoh uva. Kachule Tami khoneipa M Gamnom Haosapun bong khat eitopi uva. Bana kimanlen na dingin dangka 50,000 jong eitopi u ahi a. Kachule, KWO HR Chandel nute hon jong boh khat eitopi u ahi a. Tam tengteng kipedohna le kiphaldohna jal a hi, da chule mipite, itna ankong sokhom ding ahi jeh un. Tunia sum le pai tampi senga, ganhing tote tengteng chunga kipa thu igen a, mailam hun jong Pathen in mapui hen leng, tuni sanga ahoi apha jo le kiphal jou jo dingin Pathen in goljolna nape tauhen o. Akah kah le jong kihao didi, kina didi kahiuva. Sum mang hahsat chingcheng le ja, office a kitou khom in, sum kon doh na ding la, um to mo mo le lou khatvei teng kakimo du hun u jong um jel ahi a. Hijongle Pathen mapuina toh hin, tunin ijou khong khong tau chi ahi jeh in, tunin amaho chunga jong kipa thu itun a, tua chule sum le pai hing tua jouse, church tampi te chunga jong loan akila a, dangka lakh 70, lakh 80, achan jong ija jou tauva, tua miho jong tunin houbung lamkai, church lamkai ho jouse chunga jong kipa thu igen u ahi. Sound system eituh doh pi. Silse khat ingom khova chin hi, khuna Lamka Longja ahin, nute ho hi duty kaposah uva. Mi 10 teng, 15 teng, akah le 20 teng hi, jan ni tara duty apo u ahi a. Tunin nute lamkainu fel jeh mama jong ahi jeh in nute chunga kipa thu igen son son hi vanin. Abana tunia media team a ipanpi TC Network te ahin, tua chule Anni, National News Channel te, Anni correspondents te ahiuva. Tunin amani jong hi, tuni, isilbol, itoh itham gen jouse u hi record bol ding le, news a flash eibolpi ding ahi, nakichel hi amani gamtah kipa tah a i-oppi a. Sil jouse cover eibolpi jeh in jong amani chunga kipa thu igen a. Tua chule, UPF le KN. Toupa ahoi hi. Toupa hoina. Tunpi uva singlamteh tung pana tatkhet te ihi jeh uvin, tua mi singlamteh lim jatna hi bol masa ding hi. Pa le Tapa le Lhagao. Pe u hi, kang phat u hi, kang phatthei u hi. Natunga kalungdam u hi, ka Pathen. Bangchi lai pouva pat a hi, kouten ka Pathen a kang nei man gun jong vangpha hampha thei kakisa u ahi. Nangman, nangma tate a neipom uva tuni tan a neikep neiven u ahi chite jong kamu chen theina ding un, kalungsim mitteu jong nangman hin hong in len, katheina teu jong hin hong in len, natunga kalungdam u hi Pa Pathen. Kham mang bat in hun kaman lai in, gal le gal a kikom tona te, agentheina sina tampi te kanei uva, ahun dungjui in nangma lungsetna toh kikom to thei ding ham ham a, panla thei ding, lungsim ngaito thei ding, lamkai te neina peh le tong ton uva kalung u adam hi, kum mi ni. Kouma sunga, kouma le kouma kitutona, ki-itna, kiphalna toh, lamkai te vaihomna a kipat a, hing kisutup, hing kivaihom, hing kilamta mi, nei umsah man le, nei ni le, nei ka phat hi ta ni se. Tami mun kel le, hing kilamna amut, adin amut, lui pam te, agal agal a. Ha? Iba na kisel le ni ha. Na kisel le langa kan mura. Na lunggel se nom nam tu chung na lunglhai nam se yo. Ha? Ni se le. Thupi hi, thupi hi, thupi hi, kisang hi la. Ni 500 la a 200. Gang na lunggel se, hani na lunggel se. Tuni nom nam. E vangen mi. Okay, okay. Okay. Guys, ka loipa kimuto nin, tua hi kan area. Ka loipa kimuto nin. Tua hi kei na ka che dei ta ang, guys. Sa la ngau ning in na. Bye bye. Sa la ngau ning in. Tua hi bu ne va na ka che dei ta o. Hello guys. Okay. Okay. Tuni kho nute ho phal bong bong e, kan area nute hin. Abi society ho.